Үүппүт күҥҥэ тонна курдук киирэ турар. Тэрилтэ агрофирма Пиндельская диэн уонна чааһынай ЛПХ-лар, ИП-лар кэлэннэр туттараллар. Манныктан отучча чааһынай датчиктаахпыт. Күн аайы кэлэннэр өрөбүлэ уот тута турабыт. Ол тонна курдук үүт туппуппуттан биһиги 600 литрэ туламмыт ынараа сыарка таһаараммыт стерилизациялыыбыт. Уонна запас курдук мунньа турар билиэн запас кутугар үс-түөрт тонна курдук үүтү уурунан турабыт. Күн аайы алта сүүһэ стерилизация барар. Ол иһигэр биһиги Екатерина Никитина оҥорон оскуолаларынан оскуола баяҥҥа репетиция заявканы Самолочка күн аайы 200 тонна аҥаар кыайар күн аайы продажа маҕаһыыҥҥа турар онно водитель уонна специальный техниканан экспедитор. Бу цехха алта рабочай, биир лаборант онно бэйэм мастер Тойоммут Семен Софронович диэн командировка куоракка барбыта. Бу кэлиэхтээх. Сайын буолан дэлбээн оҥорон бүтүнү.